Maka marilah kita memasuki pada tangga acara yang keempat, merupakan ceramah keagamaan atau siraman rohani, di mana dalam hal ini akan disampaikan langsung oleh undangan kita, beliau yang mulia Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Muntako Hasyir Ridwan dari Pondok Pesantren Ar-Ridwan Tengkida, Pamekasan. Kepada beliau yang mulia Kiai Haji Ahmad Muntako Hasyir Ridwan, al-waqt wal makan, falyatafaddal masykura. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa billahi hauli wa i'tisami wa quwwati wa ma liya illa satruhu mutajallila. Fa ya Rabbi antallahu hasbi wa uddati, alaika i'timadi dhari'an mutawakkila. Amma ba'du. Sadhâjâ para hadirin hadirat, kaum muslimin muslimat, sadhâjâ para murid, siswa-siswi, santrè lakè' binè', beserta wali muridda, para bapa' èbhu, jhughânan sadhâjâ para tamu undangan, masyarakat setempat sè hadir è malem mangkèn. Langkong-langkong dâ' ka sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para asatidz, para seppo, tokoh pemuka masyarakat. Wabil khusus dâ' ka salèrana sè molja Kiai Haji Ahmad Hafaji, sè dâ' ka ajunan bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Salèrana sè molja Kiai Usman Abdullah, sè dâ' ka ajunan bhâdhân kaulâ jhughân sanget amolja'aghi. Salèrana sè molja Kiai Syafi'i Baidawi, sè dâ' ka ajunan bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, sarta Ketua Panitia Ustadz Nofal, bân sadhâjâna ikatan santri alumni Miftahus Sudur, tantona secara khusus keluarga besar pengasuh Miftahus Sudur, kalabân khusus Ustadz Musawi Ra'i mandhâr-mandhâr, beliau sadhâjâ kèngènga lanjhâng omor, kèngènga istiqamah, sabbhâr, adidik potra-potrè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, è malem mangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ padâ èpakompol kabbhi bi' Ghustè Allah è dhâlem acara sè sanget molja, èngghi ka'dinto kaangghuy amaddhângaghi rasa sokkor, rasa bhunga ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, asabâb ampon andi' na' poto, potra-potrè sè lebur ngajhi, lebbi-lebbi sè berprestasi è dhâlem pendidikan agama, mandhâr-mandhâr èlmona manfaat kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Asokkor karna ampon 1 tahun penuh, 1 tahun pelajaran ka'dinto èlèbâdhin sareng potra-potrè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Èlmo sè èkaollè bânnya' otabâ sakonè' è dhâlem taon mangkèn, mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, bân mandhâr dhâddhiyâ cambuk penyemangat kaangghuy tahun pelajaran berikutnya, sajân semangat, sajân saè, jhughân sajân cinta dâ' ka èlmo agama, mandhâr-mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin, para bapa' èbhu, parlo panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ngaghâli bahwa nè'mat andi' na' poto lebur jhi-ngajhi nèka nè'mat sè sanget agung. Pèlèyan dhâri sè kobâsa, karna berarti panjhennengngan sadhâjâ bhâkal ngaollèya kamoljâ'ân paghi' neng akhèrat, sabâb na' potona dhâddhi orèng sè lebur èlmo aghâma. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi è dhâlem sèttong hadits, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man qara'al Qur'an wa 'amila bima fihi, adkhalahul jannah wa ulbisa walidahu tajan min nur, dhau'uhu mithlu dhau'is syamsi," au kama qalan Nabi. Dhâggi', Pa', para wali murid, para bapa' ebhu sè na' potona ampon sukses ajhâr èlmo aghâma, ngamallaghi essèna èlmo aghâmana, ajhâr Al-Qur'an, atoro' ka papakonan Al-Qur'an, dhâggi' è akhèrat wali murid èpanggil bi' malaèkat. Padâ bân è malem mangkèn panèka. Mangkana è malem mangkèn ka'dinto hakèkaddhâ simbolis. Conto ka panjhennengngan. Dhâggi' èsiarraghi bi' ustad, bintang pelajar, juara kelas bân samacemma, diharap wali murid untuk menaiki pentas kehormatan. Bhender ta' ghi, Tad? Dhâggi' è akhèrat padâ, Pa'. Èpanggil na'-kana' ngodâ, orèng sè anyama Abdurrahman, sè cakang ngajhi, teppa' èlmona, ngamallaghi kaèlmona, bapa' bân embu'na èpanggil bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala neng Padang Mahsyar kaangghuy menaiki pentas kehormatan. Ca'èpon Kanjeng Nabi èparèngè hadiah aropa'aghi mahkota dhâri cahaya, tèra'an padâ bân tèra'an mata arè. Ontong ta' ontong, Pa'? Èdhâbuwin bi' Ghustè Allah, èjellassaghi bi' Ghustè Allah, èbângga'aghi ka penduduk mahsyar. Arèya conto-contona orèng seppo sè penthos, orèng seppo sè teppa', ta' sasar, karna na' potona èsabâ' neng pendidikan aghâma, mandhâr teppa' ka para panjhennengngan sadhâjâ kabbhi. Amin, Allahumma. Bahkan è dhâlem hadits sè laèn, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'al Qur'an wa 'amila bima fihi wa halla halalahu wa harrama haramahu adkhalahul jannah wa syaffa'ahu fi 'asyratin min ahli baitihi kulluhum qad wajabat lahumun nar." Sè artèèpon, dhâggi' orèng sè atoro' ka Al-Qur'an, ngaghâli kaèlmona Al-Qur'an, negghu' ka halal haramma Al-Qur'an, ètoro' Al-Qur'anna bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamaso' ka sowarghâ kabbhi. Dhâddhi, murid-murid sè cakang ngajhi, lebbi-lebbi mangkèn sè teppa'na èsalameddhin panèka, para wisudawan, wisudawati, ta' èngghi? Sè ampon melalui ujian, bânnya' afal dâ' ka soal-soal è dhâlem èlmo aghâma, dhâggi' bi' Ghustè Allah èpamaso' ka sowarghâ. Ta' cokop na'-kana'an, Pa'. "Wa syaffa'ahu fi 'asyratin min ahli baitih." Ca'èpon Kanjeng Nabi, bi' Ghustè Allah, sabellum na'-kana' ka'dinto èpakon maso' ka sowarghâ, èpakon nyarè 10 orèng dhâri anggota kaluwargana sè nyangsang neng apoy naraka, èpakon angkès, mon andi' kaluwarga dhârâka, mon andi' kaluwarga rajâ dhusa, saèngghâ kodhu maso' ka naraka. Ampon èèrèt bi' Malaèkat Malik, burung marghân bâdâ na'-kana' sè sèttong ka'dinto, èobâ, èpasalamet, èpadâpa' ka sowarghâ, mandhâr teppa' ka panjhennengngan sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. Napa polè panjhennengngan orèng èsaè ajhâng-bhâjhâng, Pa'? Hakèkaddhâ dhâri moljâna èlmo, mon ana'na la teppa' pangamalan èlmona, andi' ka èlmo aghâma, dârâsana mon andi' sadhusa pal-katoppalan, teggher, non. Teggher, tè, bâdâ sè nyothoghâ dhâggi', ana'na sè nyothoghâ. Mangkana kaulâ serrèng mator, Bu, mon bâgiyân wali murid sè ana'na pènter, berprestasi èlmo aghâma, dârâsana mandhâr lanjhângnga omor, tè, èngghi. Matè lagghu' ta' apa-napa, Bu. Dârâsana panèka. Matè lagghu' ta' napa. Jhâ' ibâdâ ghi' korang. Bâdâ sè nambâ'âna, "Aw waladin shalihin yad'u lahu." Dhâggi' kèrèm ta' tobâng bi' na' potona. Pola ghi' bâdâ dhusa, bâdâ sè nyo'onnaghi sapora. Ta' kobâtèr, tapè mon orèng sè na' potona ta' kennal ka bangku madrasah, ta' kennal ka bâng-labângnga pondhuk pesantren, mangkèn jhâ' andi' matè, Pa'. Lalo jhâ' mon matè. Anapa? Napa sè èkateggerra? Napa sè èambâ'â? Bahkan, è dhâlem sabâgiyân kètab èsebbhuttaghi, sèttong kadhâddhiyân, Pa'. Lambâ' bâdâ sèttong orèng lakè', rajulun fajir ma abadallaha qattu. Orèng lakè' bangsat luar biasa. Ta' toman aibâdâ, ma'siyat dâ'-adâ' kabbhi. Mon bâdâ orèng kaèlangan, panèka dhâlângnga. Mon bâdâ orèng bu'-mabu', katowana. Mon bâdâ orèng ajudi, dâ'-adâ' panèka. Slot malo sè èkalako. Bâdâ ta' bâdâ? Lakon karosaghân kabbhi. Fa adrakathul maniyah. Ternyata malaèkat maot dâteng ghi' ta' sempat atobhât. Sè èkatako' bi' ghulâ bân sampèyan dhâri ma'siyat nèka bânnè dhusana, tè. Mon dhusa ta' kobâtèr, anapa? Rajâ'ân pangaporana sè kobâsa. "Innallaha yabsutu yadahu fil lail liyatuba musii'un nahar, wa yabsutu yadahu fin nahar liyatuba musii'ul lail." Ca'èpon Kanjeng Nabi, Ghustè Allah bân malem bâ'-ambâ'ân. Pola bâdâ orèng ama'siyat è sèyang atobhât dhâlem malem èambâ'. Bân sèyang bâ'-ambâ'ân, ngambâ' pasèra? Pola bâdâ orèng sè ama'siyat lem-malem atobhât dhâ' yang-sèyangnga. Mon kèng parsoalan dhusa ta' tako', ètangtang bi' Ghustè Allah. "Lau balaghat dzunubuka ananas sama' tsumma astaghfartani ghafartu laka wa la ubali." Ca' Madhurâna, tompo' cong dhusana. Padâpa' ka langngè' pèng pètto' dhusana kakè, kor kakè asapora. Pagghun lobâr dhusana engko' ta' peduli. Mon ka dhusa ta' tako', kèng sè èkatako', tako' malaèkat maot dâteng ghi' ta' sempat asapora. Enga' nasibbhâ sè bhâjingan sèttong panèka. Sè èsebbhuttaghi è dhâlem kètab, bhâjingan ka'dinto karna ta' sempat atobhât, maso' ka alam kobhur bâdâ sè ngambâ', tè. Pasèra sè ngambâ'? Malaèkat Mungkar bân Malaèkat Nakir. Èpoppo bân arè, èpoppo bân malem, èpokol tadâ' istirahaddhân. Sènga' jhâ' sangka padâ bân è penjara polisi ka'dissa', Pa'. Mon è penjara polisi, bâdâ orèng andi' kasus, èpoppo bi' polisi è dhâlem penjara, sè moppo padâ manossana, tè. Padâ ngakan, padâ tèdung, kol-pokolla sè aghâbây padâ manossana. Tapè mon è dhâlem kobhur sè moppo ta' toman tèdung, Pa'. Sè moppo ta' parlo ngakan ngènom, malaèkat kol-pokolla tadâ' pabrè'en, Ghustè Allah sè aghâbây. Dhâbuna para ulama, qadru dzira', ta' patè rajâ, tè, enga' panèka. Kol-pokolla Mungkar Nakir nèka sadhepa. Kèng dhârina berrâ', "Lau humila ala ahlil ardi mahtamalu." Andaikan orèng dhâri bun tèmor alam sampè' ka bun bârâ' kerja sama, gotong royong, mèkolla kol-pokolla Mungkar Nakir tadâ' bisa mabâ. Èpadâ'remma bi' Mungkar Nakir, èbâtekkaghi ka lèng-pèlènganna ghulâ bân sampèyan sè dhârâka. Dhâddhi sè bhâjingan sè matè ta' sempat atobhât kènto, èpoppo bi' malaèkat Mungkar Nakir. Sèyang, malem, ta' kennal bâkto, èpokol saterrossa, èsèksa saterrossa. Tapè ternyata, tè, sè bhâjingan matè ka'dinto andi' nasib beccè', Bu. Dâ' è dhâlem kabâdâ'ân ngandung, teppa' ka rèng binè' soleha. Nèka sè tanèyan binè'an mandhâr soleha kabbhi, ta' ènggi? Dâ' remma sè randhâ sè soleha ka'dinto, bân malem lakona pangkoro ngajhi Al-Qur'an. Sorat Yusuf, sorat Maryam, èbukka' kabbhi, èbâca kabbhi. Parso'onan ta' pegghâ' bân malem, "Ya Allah, kop-cokop bapa'en sè dhâddhi orèng koparat, Pangèran, kacong sè è dhâlem tabu' padhâddhi orèng teppa', padhâddhiyâghi orèng mapan, bân malem koro Al-Qur'an sè ètegghu'." Nèka nyaman rèng binè' soleha. Mon bân malem TikTok dâ' remma, tè? Bân malem dhâ-ngèdhâ bân YouTube, bân Facebook. Sè ècongngo' Dullo bân Valen. Nèka Al-Qur'an bân malem. Rèng binè'en, rèng binè' soleha. Bapa' è dhâlem kobhur èsèksa tadâ' istirahaddhân. Èpoppo bi' malaèkat. Tapè ternyata binèna è alam dhunnya lahir. Marè lahir èdidik ana'na, èbimbing. Omor 6 taon, 7 taon. Bapa'en è alam kobhur pagghun ta' toman istirahat, Pa'. Èsèksa pagghun tambâl bi' malaèkat. Kèng kacongnga ka'dinto jhâ' la embun orèng binè' soleha. Dina, Cong, kakè kor la ngajhi èlmo aghâma, na'. Ètara'aghi ka sèttong ustad, ètara'aghi ka sèttong olama, ka'dinto bi' dhân kaulâ èyater ka ajunan ustad kaangghuy ajhâr èlmo aghâma. Jhâ' sakèng è ka'dinto èsabâ' neng Miftahus Sudur. Èpatoro' ka Ustad Musawi, "Ustad, kop-cokop bapa'en," jhân sè randhâ. "Kop-cokop bapa'en, Tad, sè dhâddhi orèng ta' teppa'. Matoro' akacong ka'dinto, didi'aghi, ajhâri ngajhi, ma' pola dhâddhi orèng ghus-bhâghus." Ètarèma bi' Ustad Musawi, "Iyâ, Bi'. Maso' yâ taon pelajaran pertama dhâggi' marèn pasa'an bulân Syawal." Maka matoro' atè, mon andi' bhâlâ, andi' kan-ponakan, andi' po-sapopo, sè ana'en ghi' ta' kennal ka bâng-labângnga madrasah bân pondhuk pesantren, dhuli bâlâin, dhuli ajhâk. Ternyata maso' pertama kali, èbimbing, èdidik, alèngghi, arèmpek è adâ'na Ustad Musawi, jhâ' sakèng è ka'dinto, èbâlâin bi' Ustad, "Cong, satèya kakè ghi' kellas 0, yâ. Otabâ satèya kakè ghi' kellas 1. Mayu kakè ajhâr Al-Qur'an, Na'. Noro'aghi, yâ. Bismillah, satèya baca." Noro'aghi sè kacong. "Bismillahirrahmanirrahim." Bapa'en è dâlem kobhur, Pa', tiba-tiba, fatakhallafal Munkar wan Nakir. Malaèkat Mungkar Nakir sè moppo 7 taon langsung mundur, tè. Enca'na sè mayyit, bâdâ ponapa malaèkat ma' libur? Kaulâ 7 taon ta' toman libur dâri thong-penthongnga sampèyan, ma' buru arè mangkèn nèka bâdâ istirahat. Bânnè kèng korang, tè, kèng dâri kabiyasa'an. Bilâ tadâ' ètanya'aghi, èjâwâb bi' malaèkat, "Wallah, inni istahyaitu an u'adziba 'abdan wa ibnuhu yadzkuru ismallahi fid dunya." Jhâ' ca' Madhurâ'â, tè, demi Allah, sèngko' todus la sè moppowa kakè, polana ana'na kakè rowa ajhâr nyebbhut asmana Allah è alam dhunnya. Ghân ana'na ajhâr lèp-alèbhân, ajhâr Al-Qur'an. Rèng seppona ampon èkatodus bi' Mungkar Nakir kaangghuy èpokol. Napa polè mon ana'na sampè' paham tajwid, onèng ikhfa, onèng idgham, idhar, idgham bila ghunnah, onèng mad, mad tabi'i, mad lazim. Ngajhi tajwid è dinna', yâ, Na'? Ngajhi. Napa polè sampè' onèng halal haram, ajhâr Safinah, ajhâr Sulamut Taufik, ajhâr carana napa aturan-aturan dâri Ghustè Allah sè bhendher bân sè kalèro èkaonèngè kabbhi. Mara ponapa ontongnga orèng seppona? Mara ponapa pojhurra orèng seppona? Mèla dâri ka'dinto, nèka sè investasi panjang nèka, Pa'. Mon bâdâ orèng nabung, arapa ma' nabung? Malè dhâggi' engko' dhing towa ta' sara lako. Cokop nyaman neng-enneng, long-molonga pèssè dhi satèya. Èngghi mon lanjhâng omor. Mon dâpa' 90. Mon karè long-molong pèssè matè omor 50 dâremma. Sakejjhâ', tapè mon investasi sè saongghuna, nabung sè saongghuna, ka'dinto sè untuk masa depan sè abadi neng akhèrat, cara tong-sèttongnga nyabâ' na' poto ka pendidikan agama, mandhâr padâ ngaollèya kabbhi. Amin, Allahumma. Bahkan mon sorè, arè Kemmis, malem Jum'at, para' maghribbhâ, bi' malaèkat èentarè kabbhi errohna è dâlem kobhur. Tarèng matèya kabbhi, ta' èngghi, Pa'? Èentarè errohna è dâlem kobhur bi' malaèkat, bâgiyân sè ana'na cakang ngajhi, ana'na teppa', kèrèman ta' bu-ambu bi' malaèkat èterraghi ka dâlem kobhur. Tè, jhâ' ca' Madhurâ'â, aya' ghânjhârân saghunong. Adhu, dâri ka'dimma malaèkat? Kacongnga kakè ngatammaghi Al-Qur'an. Sè ngatammaghi Al-Qur'an mon ta' onèng maca Al-Qur'an dâ' remma, Pa'? Èkèrèmè polè, aya' jhebbhingnga kakè, ta' pegghâ' Yasin bân Waqi'anna, ta' toman èpeccat, ta' toman èbukka' kodhungnga mon kalowar dâri romana, aya' ghânjhârânna èkèrèm ka kakè, Bi'. Bhunga ta' bhunga? Bâdâ sabâgiyân orèng nèka ta' mèlo. Bi' malaèkat ta' èsapa, sampè' nal-makennal ka adâ' co-maroco. "Ya malaikatar Rahman, aina nasibi?" Las-mamellas. "Malaèkat, orèng laèn ma' ollè kabbhi, ghulâ ka'dimma?" Mellas ta' mellas, tè? Nèka è akhèrat. Ghân è dhunnya bhâi la mellas. Ngempon la ghâmbhârân dhunnya, ghi' bânnè urusan akhèrat, koro urusan tabu'. Malem tellasan, ana'na ta' nelpon, sala la ta' toron, ghi' ta' nelpon, ta' akabhâr, ta' rèm-kèrèm. Èpakowa bi' rèng seppona. Teppa' takbiran ngejjhel embu'en, Pa'. Enjâ', Ka', engko' bân kakè macè' apessa ghâllu. Awa' è Jhutemoranan toron. È Jhâlao' makè ta' toron, akèrèman pèssèn salènan. Mon tang ana' bân kakè sala la ta' toron, ta' akabhâr, ta' arèm-kèrèm, Ka'. Nangès embu'en bân emma'an. Èkamellas ghân è dhunnya, Pa'. Napa polè è akhèrat? Orèng laèn ollè kèrèman, pas karo teppa' ka sampèyan. Misal la teppa' ta' ollè kèrèman, nabâr ka malaèkat. "La nasiba lak," enca'na malaèkat. "Tadâ', Bi'. Tadâ' kèrèman onto' kakè. Tadâ' ghânjhârân dâpa' ka kakè." Pola kèng kalèro malaèkat, ana' abdhina pètto'. Kompoy 20, masa' tadâ' sè ngèrèm sakalè malaèkat? Ma' bâdâ sè ngèrèm. Jhâ' makè ana'na pètto', kompoyya 20, ta' èpakennal ka bâng-labângnga madrasah bân pondhuk pesantren, jhâ' engghân sè ngèrèma ibâdâh. Ana'na bân kompoyya è alam dhunnya, teppa'na sibuk kor-pongkoran, teppa'na sibuk amosowan, marghân bu'-rebbhu'ân kanjhâtè bân sabâ. Bâdâ ta' bâdâ, Pa'? Mangkana koncèna dhuli terraghi ka pendidikan agama. Pasokkor mon la ana'na ampon nom-tom, cakang ngajhi èlmo agama, dhukung bi' rèng seppona, karna ka'dinto tabungan akhèrat mandhâr padâ ngaollè kabbhi. Amin, Allahumma. Mon la sadar, tè, pentingnga èlmo agama, moljâna kasalameddhân sè èkaollèya bi' orèng towana, ngèrèng pabhunga, ngèrèng pabhângghâ. Nèka na' poton sampèyan, teppa'na negghu'a koncèna sowarghâna panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana sakadhâng, mon orèng akhèr zaman kènto mon ta' pa'-teppa' atèna ta' asokkor. Ta' bhunga, dâ' remma? Sakola'an agama, madrasah bân pondhuk èghâbây nomer duwâ', èkabellunnaghi. Saè, Pa', sakola SD, palanjut ka SMP, Bi', paterros ka SMA, jhâ' pacècèr bâgiyân SS sè marèna, S1, S2, S3, paterros. Saè, kaangghuy kaghâmpangan urusan karir nyarè pakerjaan neng akhèr zaman. Kèng jhâ' sampè' madrasah diniyah èghâbây nomer duwâ', èkabellunnaghi. Mon ana'na mangkadhâ ka SMP, saragamma èsetrika bi' embu'en. Abuh, èpateppa' sapatuna, bahkan mon ana'na ghi' SD, èpandi'in, èsoroy bi' embu'en èpalong, èpamapan. Eppa'na ngater dhibi' asapèdaan dengan bangga sampè' dâpa' ka gerbang sakola'an. Tapè dhing onto' urusan madrasah diniyah, ana'na kalambhina ta' asalèn. Kadhâng mangkat ceng-bâceng ta' mandi. Sandhâlla pès-tèpès, emma'na ta' noro' ngater, dhu jhâ' la tao karo mangkat musawi, cong, la kat-mangkat dhuli. Èberri'in piala penghargaan bân taon, mancèng semangat, mancèng bangga. Tapè mon orèng teppa' ka sè ta' andi' atè saè, ta' bhunga, makè la ana'na berprestasi, la èpanggil ka attas, èberri'in piala bi' ustadda. Ètèngtèng rèng-mèrèng, Pa', pialana. Polana ta' bisa èjhuwâl, jhâ' la karla bânnè emmas, yu. Atom ka'dissa'. Dâpa' ka romana èsampattaghi ka attas lemari, adhu apa rèya, jhâ'. Poh, mon ana'na dâteng marantau ngèbâ Avanza, ngèbâ Innova, makè hur-dhuhur embu'en sang-tasangsang sè nyarè roko'an ka rung-bârung. Roko'an kacong wa' dâteng dâri Jhâbâ, makè orèng ta' atanya èbâlâi, kacong dâteng wa' bân tang kompoy, ngèbâ Innova, jhâ'. Dhing urusan aghâma. Mèla dâri ka'dinto ngèrèng dhukung, pajembhâr, pabhângghâ, pasemangat, mèt-amèt. Mon sataon sakalèyan èbâdâ'aghi tasyakkuran, èajhâk sombhângan kerja sama, sènga' jhâ' bâdâ ngo'-ngo'an, todus èlmo aghâma panèka. Èarghâi sanapa, Pa', èlmo aghâma panèka? Padahal sombhânganna bânnè onto' ghuru. Sombhânganna onto' kalaksanaan acara, 300, 400, tapè kadhâng pendidikan aghâma, maaf-maaf ka'dinto, ghi' bâdâ orèng sè aghârendhem, Pa'. Ghi' bâdâ orèng sè aserro, jhâ' ma' la sombhângan bhâi kana', 300, 400, 500 koro, Bu. È Mekkasân sampèyan, Pa', sakola TK ana', è kottha. Pendaftarna mangkèn 5 juta palèng ngodâ, Pa'. TK, èajhâri napa? Èajhâri jin-janjinan. Sot-parosodhân. Berani kotor itu baik. Èajhâr alu-ghulu, koro, majâr 6 juta. Ana'na sampèyan èajhâri sowarghâ, èajhâri akhèrat. Sombhângan karo sataon sakalèyan, masa' berrâ', tè. Abu, mangkèn mon soalan umum, mon ngala'a profesi khusus, dhâddhiyâ dokter, dhâddhiyâ polisi, dhâddhiyâ tentara, 3 M ta' cokop, Pak. Napa M nèka? Bânnè mingkem, tè. Miliar panèka. Obâng. Mon èkabelli cendhul bi' sampèyan, angso ka bârâ' tenggelam. Dhârin bânnya'. Nèka mon untuk urusan dhunnya, urusan akhèrat, jaminan sowarghâ. Karo ya jhâ' kerja sama, gotong royong. Sènga' jhâ' bâdâ ngo'-ngo'an. Nèka untuk manfaat èlmona potra-potrèn panjhennengngan sadhâjâ. Amin ya rabbal. Kor sadar jhâ' bhuto ta' kèra èman, Pak. Sè èman nèka kadhâng kèng kaloppaèn jhâ' abâ'na bhuto. Kaulâ bân sampèyan, Pa'-bapa', bân arè, bilâ roko' tadâ', ngobâng nyèn ta' kèr-pèkkèran. Anapa? Polana bhuto, abâ' engko' mon ta' mellè roko', cap-kècabbhân rè kana'. Mangkat. Bahkan mon katadâ'ân roko', jhâ' ta' bâjâ, rè-sarèyan, è dimma bâdâ toko mokka'na. Polana sadar jhâ' bhuto, padahal bân arè lowang 30, 30, 30, ta' èman. Polana sadar jhâ' bhuto. Nèka bâgiyân wali murid binè'an, masyaallah. Din-raddin, Bu, beddhâ'ân ghân sanapa? Mon sè bâgiyân wali murid na'-kana' sanawiyah, insyaallah la abâk seppo, beddhâ'ân abâk dâ-modâ biyasana. Kèng mon sè wali murid na'-kana' sè kellas sèttong, kellas duwâ', mama-mama muda nyanrèng mangkèn, omor 35, è bâbâna 40, beddhâ'ân 400 sabulân korang, tè. Makè romana èpoloso', Pa' Kurir afal ka alamadda, Pa'. So'-nyoloso' kurir dâpa' ka dâlem. Bi' sè lakè' ètanya'aghi, "Bâdâ apa polè, rè, Lè'?" "Beddhâ', Ka'." "Ta' la marè bâri'?" "Bâri' krim malam." Arèya laèn, rèya toner, rèya laèn, ta' onèng napa'an nyamanna. Anapa? Saè terrossaghi mempercantik diri. Ta' lang-lang ngaghulâ. Malè sè lakè' ta' lo èkaolèyan, ta' ènggi, Bu? Kèng maksoddhâ, mon mellè skincare ta' èman, masa' nyombang untuk pendidikanna ana'na pas èmanna. Nèka untuk jaminan akhèrat, dhâggi' polana padâ palèmana kabbhi, Bu. Bahkan èsebbhuttaghi dhâbuna sabâgiyân para ulama, manossa ka'dinto, mon ana'na teppa' ka orèng mapan, ana'na onèng èlmo aghâma, ngamallaghi ka èlmo aghâmana, dhâggi' dhing la molè ka alam kobhur. Nompa' napa, tè? Nompa' katèl, adâ' bhidhâna kabbhi, sè Vario, sè PCX, sè amobilan dhâggi' padâ katèl kabbhi. Kèng bhidhâna bâdâ sè katèl bessè, bâdâ sè ngangghuy perrèng, Pa'. Nompa' katèl kabbhi, rata. Mon ana'na teppa', ana'na sèpa', ana'na ngamallaghi ka èlmo aghâma, mayyit ka'dinto bilâ èterraghi ka dâlem kobhur. Dhing-dhing arè èpasang ghân sakonè'. Karè sakèlan dhing-dhing arè, la bâdâ malaèkat sè ngambâ', Pa'. Bânnè malaèkat Mungkar Nakir, tè. Sèra? Malaèkat Basyir Mubasyir. Napa tugassa? Matennang, ngèbâ kabhâr bahagia. Èosar sè mayyit, Pa'. Èpakowa bi' malaèkat Basyir Mubasyir, wali murid, orèng seppo sè andi' ana' pènter Al-Qur'an, pènter kètab halal haram, ngamallaghi ka èlmona. Bi' malaèkat Basyir Mubasyir èosar, tè. "Nim naumatal arus," Kanjeng Nabi sè ngabhârraghi. Èpakowa bi' malaèkat, jhâ' ca' Madhurâ'â, "Bi', kakè satèya istirahat la, yâ. Patennang, tèdung kakè satèya istirahat." Istirahat jhâ' akanta mantan anyar. Onèng mantan anyar. Nèka malaèkat sè adhâbu dhâggi'. Onèng mantan anyar, Ka'. Tako' bâdâ sè kaloppaèn. Mantan anyar ka'dinto, mon tèdung, tèdungnga palèng tennang. Mangkana mon orèng andi' ana' mapan, bi' malaèkat èdhâbuwin è dâlem kobhur, "Kakè tèdung satèya, yu, tèdung satèya, tè," akanta tèdungnga mantan anyar. Dâremma mantan anyar? Bilâ maso' ka dâlem, èkancèng labângnga, ta' mau tao ka orèng laèn, Pa'. Ta' andi' rowet. Ta' mèkkèr terop, sapa sè mabelliyâ terop? Ta' mèkkèr pèyadhân, ghenna' apa enjâ' kèna' pèyadhân sè ollèna ngènjhâm? Ollèna bubuwân dâpa' apa ta' dâpa' rèya, cokop apa ta' cokop? Sè mèkkèr pasèra? Keluarga, orèng seppo, tarètan, mantan sè duwâ', ta' ngurus. Enca'na mantan, engko' tèdungnga. Ta' mau tau ka terop, ta' mau tau ka pèrèng, ka onjhângan, ka undangan, ta' mau tau. Engko' satèya tèdhungnga, tèdhung tennang, Pa'. Enga' nèka orèng seppo sè ana'na mapan, teppa' ngamallaghi èlmo aghâma. Sabhâligghâ, Bu. Bâdâ orèng, ana'na bânnya', napa polè sakonè'? Bânnya' kowa ana'na, kèng tadâ' kennal madrasah, tadâ' kennal pondhuk, ta' toman ngajhi, maca Al-Qur'an kok-kalekkok, halal haram ta' onèng, kalakowan sarombân, dhing la matè koro along-lolong mayyiddhâ tè. Dhing la èpèkol è attas katèl, ngoca' sè bapa', "Ya auladi, aina sariri wa firashi?" Enca'na sè bapa', "Cong, è dimma tang kasor bân bhântal, Na'?" Anapa? Polana mayyiddhâ orèng sè enga' panèka mamong, Pa'. Kantha sadar, kantha ta' sadar, kantha tèdhung, kantha matè, engko' rè dâ' remma saongghuna. Enca'na mayyit panèka. Mayyit sè ta' teppa' adidik ana' panèka. Lok-ologhân ka congnga, "Cong, èkèbâ dâmma engko' rè, Cong?" Padahal la bâdâ è attas katèl. Manossa tadâ' ngèdhing kabbhi. "È dimma tang bhântal bân tang kasor, Cong?" Ma' jhângghân bhântal bân kasor èpalebbhu ka lobâng 2 meter. Tako' korang nispa, tako' korang èna, ètapet mon pèpèn ta' nyèddhing ka tana, ècelledhin lu-bellu pèpèna tè. Èpasang ghân sakonè' dhing-dhingarèna. Bilâ langngè' korang sakèlan sè paddhâng, mayyit 100% sadar jhâ' abâ'na matè, paddhâng kabbhi na' potona sè ta' sempat èterraghi ka madrasah, ka pondhuk pasantrèn. Mayyit alolong, "Wa hasratah," enca'na mayyit. Dâ' remma artèna, "Ya Allah, kasta abdhina Pangèran. Ya laitani akunu aqima." Mon saka'dinto nasib abdhina, anapa abdhina lambâ' ma' ta' mandul bhâi. Kasta sè andi' ana' bânnè bhunga, tè. Ta' karo mon ghi' dhi'-odhi' ènggi. Èghâ kabanggaan, an. Adhu, molèna ghi' bhâji' polana sè tao adâ-adâ. Wa', Cong, ya èkabâlâ ka tarètanna. Arè tao adâ-adâ lan, Lè', ènggi. Mon teppa'na èemban, èdhungdhung bi' embun, la paddhâng abâ'na dhibi' sè aghâbây ghi' atanya, "Ana'na sapa rè kana', enjâ'?" Karo è alam dhunnya sè berlaku, mon ta' èdidik èlmo aghâma, dâpa' ka dâlem kobhur rèng towana alolong kasta. Anapa? Paddhâng kabbhi. Ana' lakè'en ra'-para' maghribbhâ ajhâlânggâr ta' akoca'an, ta' èpangghi asolat napa bhunten. Ana' binè'en Isya èkonè'è cowo'en èkabâlâ jhâlânan ka lon-alon, car-pacaran. Orèng seppo è alam kobhur la paddhâng syutinganna kabbhi dâri alam dhunnya. Mator ka Ghustè Allah, "Rabbirji'un, Pangèran, pabâliyaghi ka alam dhunnya saarè, kèng terro ngatara kacong bân jhebbhing ka pendidikan aghâma." Bi' Ghustè Allah èjâwâb, "Haihata, haihat, tellat lan rèng. Kakè satèya kodhu ngadhebbhin apa sè ampon èlakonè è alam dhunnya, pertanggungjawabkan sè ta' didik ana'en, pertanggungjawabkan dhusan ana'en sè ta' èator ka èlmo aghâma." Insyaallah, wali murid sè na' potona ampon cakang ngajhi neng Miftahus Sudur, insyaallah dhâddhi orèng seppo sè bhunga kabbhi, salamet kabbhi, na' potona majembhâr dhâddhi kunci sowarghâna kabbhi. Amin ya rabbal. Nèka pangajiyân mon ghi' èlanjut, la bâdâ sè awway, tè. Jhâ' rèng la urusan akhèrat, tè, ènggi, Bi'. Bâdâ sè awway, bâdâ sè tertib sanèka. Kantha hoso', kantha kèngèt, ta' onèng kaulâ. Bâdâ sè aobâ sèla. La sanèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa huffatil jannatu bil makarih." Mon urusan sowarghâ, berrâ' rassana ka bâdân. La urusan sowarghâ, tako' ta' osa abit-abit, tako' èlmo sè karè maso' dâlâ èpalowa'aghi polè. Tapè mon urusan naraka, apa? Mon urusan sè bânnè sowarghâ, mangkèn pas sè bâdâ è ka'dinto biduwân pokangnga molus paddhâng bâdâ è lowar. Abu èangka' kamerana kabbhi jhâ' lobâr mon koro kol 12. Napa polè pas duwèddhâ teppa' ka Valen, ta' ènggi? Wah, bu, kisro makè sè awal-juwal ètotta' kabbhi. Tapè mon urusan akhèrat, pangajiyân, tinggal ta' manabi bit-abit, tako' sampè' ngalowa polè. Sè maso' mandhâr ènyem-kènyemma, mandhâr amanfaat, dâ-padâ bisa ngamallaghi kabbhi. Amin ya rabbal Alamin. Na' potona sè bâdâ è ka'dinto tempat, dhâddhi na' poto sè mabhunga ka orèng seppona, ngaollè èlmo sè bânnya', sè manfaat, sè èamallaghi, dhâddhi kajembhârân katèra'an, kunci syafaat bagi seluruh anggota keluargana. Amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم فصل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم حمدا وصلاة وسلاما بها يا رب يا كريم. أوصل وتقبل ثواب ما عملنا في هذه الليلة من إطعام الطعام وصلة الأرحام وإكرام الجيران وإظهار الشكر لله وقراءة ما تيسر من مولد سيد الأنام وقراءة ما تيسر من القرآن، واجعل ثواب ذلك كله هدية واصلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نهديها إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم كل الصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأجدادنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، sadhâjâ bângaseppona sè hadir. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأعل درجاتهم في الجنة، واحشرنا وإياهم في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. Demikianlah ceramah keagamaan yang telah disampaikan oleh undangan kita, beliau yang mulia Kiai Haji Ahmad Muntako Hasir Ridwan. Mudah-mudahan apa yang telah disampaikan oleh beliau dapat kita petik manfaatnya dan dapat kita amalkan bersama. Dan mudah-mudahan apa yang telah beliau paparkan tadi bisa menjadi tambahan ilmu bagi kita semua. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin.